Ir grūti palikt nomodā, pilnīgi šeit un pilnīgi tagad. Gribas aizplūst, aizpeldēt nedaudz tālāk un justies kaut kā citādi. Vispār justies kaut kā pelni, poga, glāze, saulīte, ziediņkleita. Kad es izdzēšu visu, ko varētu pārprast, man kļūst garlaicīgi. Es gribu teikt nakts gliemežu autobuss un zilganzaļa lidojoša mašīna ar violetām zaķa ausīm, melna mašīna, spīdīga ar lieliem apaļiem lukturiem un zaķa ausīm. Es gribu teikt, auglis atveras un izšķiļas košs zieds, pārplīs tola un no tās iztek mazu baltu ziediņu upīte, nokrīt koks, nogāžas, kā pēc vētras, no tā stumbra izrido taureņi, sāk laisties tev tieši virsū, tu mani arī mīli. Maara luuletusi tõlkis läti keelest Anni-Leena Koit. On raske ärkvel püsida, täiesti siin ja täiesti praegu. Tahan ära voolata, ujuda natuke edasi ja tunda end kuidagi teisiti, üldsegi tunda end nagu tuhk, nööp, klaas, päike, lilleline kleit. Kui ma kustutan kõik, mida võiks valesti mõista, hakkab mul igav. Ma tahan öelda öötigude buss ja sinakas roheline lendav auto lillade jänese kõrvadega, särav must auto suurte ümmarguste tuledega ja jänese kõrvadega. Ma tahan öelda, pung avaneb ja koorub kirgas õis. Puruneb muna ja sellest voolab välja väikestest valgetest õitest jõeke. Kukub puu, prantsatab maha nagu pärast tormi. Selle tüvest lendavad välja liblikad. Hakkavad lendama just sinu peale. Sa armastad mind ka.